Stjórnar þingmenn kalla eftir því að starfsloka samningur sem gerður verði Birnu Einarsdóttur fyrirverandi bankastjóra Íslandsbanka verði gerður opinber strax. Almenningur eigi rétt á því og það sé liður í að skapa traust. Dæmir að atvinnurekendur noti gervigreind til að fylgjast með líðan og afköstum starfsmanna sinna. Forstjóri Persónuverndar segir að slík vöktun geti verið nærgöngul og ólögmæt. Nokkur hundruð þeirra sem handtekin voru í óeirðunum í Frakklandi í nótt eru á barnsaldri. Farið að gæta ótta og þreytu meðal almennings vegna ástandsins. 12.000 segulböndum úr safni Ríkisútvarpsins verður siglt til Belgíu í sumar til yfirfærslu á stafrænt form. Safnstjóri RÚV segir það nauðsynlegt þó verkefnið sé bæði ógnvekjandi og kostnaðarsamt. Bæjarhátíðir eru haldnar víða landum helgina í ýmsu veðri. Við lítum við á írskum dögum á Akranesi í fréttatímanum þar sem fólk að hita upp fyrir sveitaballi lopapeysuna sem verður síðar í kvöld. Komið sæl. Banaslys varð í Vestmannaeyjum í dag þegar karlmaður á áttræðisaldri féll niður af ysta kletti og hafnaði í sjónum. Félagar og björgunarfélagi Vestmannaeyja fóru þegar á vettvang og náðu manninum úr sjónum sem þá reyndist vera látinn. Maðurinn var búsettur í Vestmannaeyjum og var með hópi manna við smölun í klettinum þegar slysið varð. Fallið hátt á þeim stað sem maðurinn féll. Rannsókn á tildrögum slyssins stendur nú yfir. Stjórnarþingmenn sem sæti eiga í fjárlaganefnd Alþingis krefjast þessa starfsloka samningur sem stjórn Íslandsbanka gerði Birnu Einarsdóttur fyrirverandi bankastjóra verði gerður opinber strax. Búið sé að gera samningin og því engin ástæða til að bíða með að birtan. Birna Einarsdóttir, bankastjóri Íslandsbanka, sagði upp störfum aðfaranótt miðvikudags. Finnur Árnason, stjórnarformaður bankans, sagði að gerður hafi verið starfslokasamningu við Birnu sem hafi verið í samræmi við ráningasamning hennar. Í viðtali við fréttastofu vildi Finnur ekki gefa upp nákvæma tölur en sagði þær koma fram í hálfsárs uppgjöri bankans. Þórarinn Ingi Pétursson, þingmaður Framsóknarflokks, sagði í vikulokunum á Rás 1 í morgun að engin ástæða væri til að bíða með og opinbera samningin. Almenningur ætti rétt á að fá þessar upplýsingar og þær veru nauðsynlegur liður í því að endurheimta traust bankans. Þórarinn Ingi ætlar að beita sér fyrir þessu innan fjárlaganefndar. Bryndís Haraldsdóttir þingmaður Sjálfstæðisflokksins á einnig sæti í fjárlaganefnd Alþingis og hún tekur undir með Þórarni. Já. Það bara algjörlega skýrt. Það þarf auðvitað að birta allt í kringum þessa sölu. Þarna verið að selja ríkiseignir og því miður. Þá var framkvæmdin ekki eins og við sem stuttum söluna, hefðum vilja óska. Og það bara mjög eðlilegt að allar upplýsingar í tengslum við þetta mál verði birtar og sem fyrst. Nú hefur bankinn sagt að þessar upplýsingar komi fram í milliuppgjöri og síðan auðvitað í ársuppgjöri bankans. Ekki ástæða til að bíða eftir því? Ný, ég sé enga ástæð fyrir því. Það búið að gera hennar samning og það búið að klára hann og þeir segjast alltaf birtan, þannig að ég get ekki sé að það að skipta neinu máli fyrir bankan hvort þau gera það núna eða síðar en ég held að skipti máli fyrir íslenskan almenning og bara fyrir gegnsæið og upplýsingagjöfina þetta mál. Bryndi segir að ekki eigi að þurfa að kalla fjárlaganefnd saman til að samningurinn verði birtur en hún mæti á þann fund verði hann boðaður. Ekki ríkja mörg ár frá fjármálahruninu og því vaknar spurningin hvort við höfum ekkert lært af þeirri reynslu. Nei, ég held reyndar að við höfum lært mjög mikið, en ég tek undir þetta er rosalega svekkjandi og ég hef tjáð mig áður það þegar þetta kom fyrst fram að þá var ég auðvitað mjög svekkt því að ég taldi okkur vera að gera þetta mjög vel. Og við erum með regluverki kringum þetta og það kannski góðu fréttirnar það að regluverki virðist vera að virka því vegna þess að þeir sem ekki ætla að fylgja því, þeir þurfa núna að vera svolítið ábyrgir gjörða sinna og það það sem að sést í þessari sátt. Þannig að jú, við höfum lært ýmislegt, en ég hefði svo sannlega viljað að þessi menning væri horfin úr íslenska fjármálakerfinu. Og því við þetta bæta að Ásmundur Tryggvason, framkvæmda stjóri á sviði fyrirtækja og fjárfesta hjá Íslandsbanka hefur ákveða stíga til hliðar. Íslandsbanki greindi frá þessu nú rétt fyrir fréttir. Ásmundur hefur gegnt stöðinu frá ársbyrjun 2019. Fram kom í skýrslu fjármálaeftirlits Seðlabanka að Ásmundur hefði sett sig í samband við regluvörslu bankans til að liðka fyrir kaupum starfsmanna bankans.
Borið hefur á því að atvinnurekendur nýti sér gervigreind til þess að meta færni, hæfni og framleiðni starfsfólks og jafnvel almennt ástand þeirra og líðan. Persónuvernd segir að þó tækni sé almennt af hinu góða með ekki fórna grundvallar mannréttindum fólks friðhelgi einkalífs. Gervigreind í stöðugri þróun og getur reynst nokkuð nytsamleg. Til dæmis hefur nú verið fluttur útvarpsþáttur á Rás 1 sem alfarið var gerður af gervigreind. En þetta vekur ýmsar spurningar, til dæmis hvaða áhrif þetta hefur á hina vinnandi manneskju. Og fyrirspurnir til persónuverndar verða stöðugt fjölbreyttari. Við höfum fengið óformlegar ábendingar að vinnuveitendur á Íslandi séu farnir að nota gervigreind. Til þess þá að meta hæfni starfsmanna eða framleiðni eða eitthvað slíkt. Stundum sé gengið mjög langt í að sækja upplýsingar starfsmanninn. Þessar upplýsingar geta verið mjög misjafnar. Þær geta verið Þetta geta verið starfsumsóknir eða staðsetningar upplýsingar en líka upplýsingar hegðun, tjáningu, svipbrigði, raddbeitingu og annað. Þá séu dæmi að reynt sé að greina almennt ástand fólks og andlega líðan, til dæmis í gegnum svipbrigði eða áslátt á lyklaborð. En atvinnurekendum væntanlega skylt að upplýsa starfsfólk ef að það að nýta sér þessa tækni? Já, það svona eina grundvallarreglunum í persónuverndarlöggjöfinni að sá sem unnið með upplýsingar að hann viti af því. Og veiti tilganginn og svona helstu upplýsingar vinnsluna. Hún segir að vöktun af þessu tagi geti verið mjög nærgöngul og oft hvorki réttlætanleg né lögmætt. Því sé mikilvægt að atvinnurekendur kynni sér lög og leiðbeiningar til hlítar. Tækning getur vissulega einfaldað okkur lífistundum og hún getur fært okkur óteljandi tækifæri. En við þurfum alltaf að passa nótana rétt. Við meðum ekki fórna grundvallar réttindunum okkar og þá ég hugsa friðhelgi einkalífsins og persónuvernd. Við þurfum að passa að hún vinni með okkur en ekki á móti okkur. Meira en eitt af hverjum þremur sem voru handtekin í óeirðunum í Frakklandi í nótt eru yngri en 18 ára. Dómsmálaráðherra Frakklands gagnrýnir foreldra og segir að ríkið eigi ekki að þurfa að ala upp börn. Fjórðu nóttuna í röð var mótmælt í borgum Frakklands og líkt og áður gengu þau að mestu út á skemmdarverk. 45.000 lögreglumenn voru á vakt og rúmlega 1300 manns voru handteknir. Óeirðirnar voru harðastar í París, Lyon og Marseille, en þar gekk fjöldi hettuklædra drengja götur og braut rúður í byggingum. Verslunareigendur voru óttaslegnir. Je me suis retrouvé tout seul avec une centaine de jeunes. Donc bon, après il y a eu un deuxième assaut dans le magasin, j'ai fait tant bien que mal pour éviter que ça soit de trop, je dirais, parce qu'il y avait quand même des milliers d'euros de pertes et de vols. Kveikjan var morð lögreglumanns á 17 ára pilti, Nael, á þriðjudag. Útför hans fór fram í dag og var óttast að til átaka kæmi í kjölfarið, en sem komið hefur það ekki gerst. En íbúar Nanter út hverfis Parísar, þaðan sem Nael var, virðast margir vera búnir að fá nú. C'est triste ce qui s'est passé pour le jeune Nael, mais pourquoi un tel acharnement sur nous? Là, en ce moment, j'ai pas dormi la nuit, donc je suis fatigué, on est usé à force. Dómsmálaráðherra Frakklands greindi frá því í dag að þriðjungur þeirra sem hefði verið handtekin í nótt væri yngri en 18 ára, sem sagt, á barnsaldri. Hann vandaði foreldrum barnanna ekki kveðjurnar. Ça n'est pas à l'état d'élever les enfants. Les parents qui sont en mesure d'exercer leur autorité parentale, qui ne l'exercent pas et qui laissent leur gamin filer dans la rue pour aller commettre des exactions et qui parfois même profitent de ces exactions, alors cela mérite d'être puni. Il faut remettre les choses dans le bon ordre. Les gamins de 13 ans, ils n'ont pas à traîner dans la rue, c'est clair. Ils doivent être chez eux. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, frestaði fyrirhugaðri tveggja daga heimsók til Þýskalands vegna óeirðana, en hún átti að hefjast á morgun. Macron hefur verið gagnrýndur, fyrir að hafa setið tónleika með Elton John í París á miðvikudagskvöld meðan allt logaði í óeirðum. Dregið hefur úr skjálftavirkni við Mýrdalsjökul frá því að hrinan hófst í fyrirnótt. Fáir og litlir skjálftar hafa mælst í dag. Rafleiðni mælist við Múlakvísl en engin merki hlaup í ánni og vatnshæðin hefur haldist nokkuð stöðug. Þá mælist gas í andrúmsloftinu og hafa ferðaþjónustu fyrirtæki verið vöruð við að fara með fólk í nágrenni Kötlujökuls vegna hættu á gasmengun enda veður fremur stillt á þessum slóðum. Viðurstofan fylgist grant með ástandinu í samráði við almannavarnir. Gagnsókn Úkraínumanna gegn Rússum gengur hægar en búist var við. Hún hefur staðið yfir í mánuð. Forseti Úkraínu gagnrýnir Vesturlönd fyrir að draga lappirnar í vopnasendingum.
Gagnsóknin sem hafði verið nokkur tíma í undirbúningi hófst fyrir rúmu mánuði, nokkrum vikum síðar sagði forseti Úkraínu þetta hvernig gengi. Ви знаєте, що навіть там, де ми деку кроки хотіли зробити більшими, вони трішки менші, але тим не менш, це ж питання, ви знаєте, як той, хто бореться, поборює, той, хто стучить, бувається просто. Grænu svæðin á kortinu sýna þau svæði sem Úkraínumenn hafa náð á sitt valdi í gagnsókninni. Flest eru þau í Donetsk og Zaporizhia. Þeir hafa náð 130 ferkilometra svæði í Donetsk sem einn 200-asti af héraðinu. Þar á meðal þorpið Neskutsne. Так у нас була задача. Ми вигрузилися, пішли, гранати, стрілянина. Все, задачу виконали, розслабилися. Канадські інструктори на заняттях десь 21. році в Миколаєві проходили підготовку. Все це дуже нам. Forseti Úkraínu gagnrýndi Vesturlönd í dag þegar hann tók á móti Pedro Sánchez forsætisráðherra Spánar. Hann segist bíða enn eftir F-16 orrustuþotum. Ми домовились, дотиснули, що у нас є коаліція країн, які готові розпочати тренування для українських пілотів. Графіку тренувальних місій немає. Hann spurði hvers vegna sum Vesturlönd væru að draga lappirnar í þessum efnum. Á meðan halda rússar sprengjuárásum áfram, meðal annars á skóla í Donetsk héraði og hús óbreyttra borgara í Kherson. Sérfræðingar í hernaði segja að gagnsókn Úkraínumanna eigi eftir að vera erfið, löng og blóðug. 12.000 segulböndum úr safni RÚF verður silt í raka og hitastýrðum gámi til Belgíu síðar í sumar. Þar verður þau færð yfir á stafrænt form. Safnstjóri RÚF segir þetta nauðsynlegt til að varðveita heimildir. Nú má segja að við í Eyjafýrslunum höfum náð vissum áfanga því að þessi þáttur sem við nú sendum út sá 50. í röðinni. Þannig að þá erum við búin að eyða 8,5 km af segulböndum í þættina. Í safni Ríkisútarsins má finna ríflega 70.000 segulbönd sem geyma hljóðritanir allt frá 1950 til 2010. Það eru það bil 70.000 klukkustundir af hljóðupptökum. Hins vegar fer tíminn óðum að styttast til lokanna á þessum vetri. Komið blessuð og sæl. Gleðilegt nýtt ár. Hvort ég vildi nú ekki reyna að taka að mér að ræða við slíkar konur fyrir útvarpið. Safnstjóri RÚF segir upptökunar mikilvægar heimildir og þeirra þurfa að gæta vel. Bæði þetta mikilvægt fyrir okkur til að hafa aðgang að samfélaginu og fólkinu sem að tala í útvarpi og alla sögurnar okkar. Þetta líka getur nýst sem gögn til að búa til tauganett sem eru forsenda þess að það sé hægt að þróa máltækni fyrir íslensku. Það að segja gervi tauganett sem lykillinn að gervi greind. En til að það sé mögulegt þurfa upptökunar að vera á stafrænu formi. Nú stendur til að senda hluta þeirra eða 12.000 upptökur til Belgíu til yfirfæslu á stafrænt form. Stendur til að gera þetta með allt efni Ríkisútvarpsins? Nei, við fengum styrk frá Rannís eða frá innviðasjóði og í gegnum miðstöð stafrænna lista og hugvísinda og við þetta eru þetta bara þetta fyrsta skipti sem þetta gert og þessi styrkur hann leyfir okkur að yfirfæra þetta magn af efni. Upptökurnar eru svo yfirfærðar á rauntíma sem að þýðir að það gæti tekið 1508 klukkustunda vinnudaga að yfirfæra allar þessar 12.000 klukkustundir af efni og það bara ef við gerum ekki ráð fyrir kaffipásum. Þannig að það rosalega dýrt að gera þetta, já. Má hreinlega senda svona mikilvægar heimildir allar saman með einu skipi? Það frábær spurning. Ég segi já, það má. Öðruvísi þetta ekki hægt. Það eru einfaldlega ekki til nógu mörg tæki af réttri gerð hér á landi til að anna öllu þessum magni. Mjög margir hafa sent spákonur ásar tvö bolla eftir að hafa drukkið úr þeim kaffi að undanförnu. Þú hefur alveg óskaplega mörg hvernig líka líta og... Að yfirfærslu lokinni verða segulböndin svo send aftur heim. Helga segir að þótt að virðist ókveikjandi tilhugsun að senda efni úr landi, þá treysti hún því að segulböndin rati í traustar hendur. Það þannig að danska útvarpið búið að gera þetta. Færeyska sjónvarpið líka búið að gera þetta. Við erum ekki fyrst. Og við erum að leita til stofnunar sem hefur unnustirinn traust
og hefur yfir að ráða mjög mikli sérfræðiþekkingu og hérna við getum ekki annað heldur en að vona að þetta gangi bara allt alveg ótrúlega vel og verði okkur öllum til góða þegar upp er staðið. Við Hengifoss í Fljótsdal rís nú heljarinnar þjónustuhús og ekki veitir af því þangað koma næstum 100.000 ferðamenn á ári. Björgunæfingu í fossin leiddi í ljós að víðast í gilinu náðist hvorki í farsíma né tetrasamband og telja fljótsdalingar því brýnt að bæta úr því. Hengifoss í Fljótsdal einn vinsalasti ferðamannastaðurinn á Austurlandi, 128 metra hár og tignalegur efst í fögru gilinu. Þó gangan upp að fossi taki á, liggur straumur fólks þangað bæði sumar og vetur. Niðri á bílastæðinu rís nú nýtt þjónustuhús og ekki veitir af, enda gamla húsið aðeins lítill klósettkofi sem annar ekki fjöldanum. Framkvæmdasjóður ferðmannastaða lagði 55 miljónir í húsið, en Fljótsdalshreppur gerir ráð fyrir að leggja 250 miljónir í framkvæmdina. Það breytir því að við getum veitt miklu betri þjónustu fyrir þá tæplega 100.000 ferðamenn sem hingað koma. Bæði upp á snyrtingum og síðan verður staðsetning fyrir landvörð þarna og að taka móti hópum og vera með þá góða ítarfræðslu Hengifossvæðið. Á leiðinni upp að Hengifossi má sjá aðra fagra fossa og síðasta sumar voru settar upp göngubrýr yfir ána og lagður stígur utan við gilið líka. Það var í raun verið komið tími á það, bara út að fjölda gesta að fjölga stígunum og það gaf að begja með við ána til að dreifa fólkinni betur á svæðið. Með þessum nýja stíg þá opnast ný sýn á gilið upp að Hengifossi sem alveg fádæma fallegt svæði. Sumir göngustígarnir þola illa fjöldan og unnir að því að styrkja stígana. Þeir geta verið sleipir og varasamir á köflum og fólk hefur meitt sig. Björgunaræfing var haldin við Hengifoss nýlega og þá komu brotalamir í ljós. Svo stærsta að mestu svæðinu ekki símasamband, hvorki fyrir GSM-kerfi eða tetrakerfi og það setur auðvitað öryggismálin í ákveðna hættu. Við leggjum til að það settur sendir hérna hinum einn í dalinn sem að nær þá inn í Hengifossgilið og myndi þá skapa þeim ferðarmenn sem þangað koma öryggi. Eitt þekktasta kennileiti Akureyrarbæjar, tröppurnar upp að Akureyrarkirkju, verða lokaðar fram á haust vegna viðhalds. Tröppurnar voru farnar láta verulega á sjá, enda vinsæl gönguleið meðal ferðafólks og heimamanna. Nú fer að nálgast háanna tíma í ferðaþjónustunni hérna á Akureyri og von á þúsundum ferðamanna í miðbæinni sumar. Einn vinsælasti viðkomustaðurinn hefur verið Akureyrarkirkja og kirkjutröppurnar frægu, en þeim hefur nú verið lokað vegna viðhalds og verður hvorki hægt að ganga upp né niður fyrir en í október. Forsvarsmenn Akureyrarbæjar segja að nauðsynlegt hafi verið að ráðast í verki á þessum háanna tíma veðursins vegna. Áætluð verklok eru í október, en þó talið að framkvæmdir geti dregist fram á vorið. Tröppurnar verða byggðar í sömu mynd og þar eru nú, en með nokkrum umbótum. Þessar verða grafnar í burtu og fyllt undir og setta nýjar með snjóbræslu og lýsingu. Er það ekki orðnar svolítið illa farnar þessar? Jú, það er orðnar mjög illa farnar. Miklu verðið en ég heldur. Eru ferðamennirnir eitthvað að lauma sér hérna framhjá? Eru mikið í því. Það hlust ekki neitt. Og þá víkur sögunni upp á Skaga, en þar eru írskir dagar sem ná hámarki í kvöld og þar er Ingibjörg Sara Guðmundsdóttir, fréttamaður okkar. Inga, er þetta lognið undan storminum? Eru heimamenn að undirbúa gleðskapin í kvöld? Jú, María, ég veit nú ekki alveg hvað orku skagamenn hafa því að partíhaldið og fjörið hefur varla stoppa hér síðan að hátíðin hófst á miðvikudaginn eða fimmtudaginn. Ég hér stödd í garðparti á Skólabraut og hjá mér skipuleggjandi hátíðarinnar, Fríða Kristín. Fríða, hvernig hefur gengið? Það hefur bara gengið vel, það reyndar kom smá úrkoma í dag en þetta hefur gengið bara stórslysalaust og við erum bara ótrúlega ánægð með þetta. Og hátíðin fjölmenn í ár? Já, mjög fjölmenn. Það ótrúlega bara meir hvað eru margir sem vilja koma á svo skemmtilega hátíð í okkur. Og þessi hverkin er lokið, er það? Nei, hún bara klárar ekki fyrir morgun, það er allt kvöldið eftir og svo nógum að vera á morgun líka. Endilega skoða dagskrána á skagalíf.is. Og það er stórt partí í kvöldið, það ekki? Það er brekkusöngur og lopapeysan. Hvað er það?
Já, það er eitthvað sem enginn ætla láta fram hjá sér fara. Bara mæta, þá sjáum við hvað gerist. Og þetta er einhvers konar sveitaball, er það ekki? Jú, stærsta sveitaball landsins. Frábært, takk fyrir þetta og við ætlum að kveðja hérna úr þessu garðpartíi. Hér búin að vera dundrandi tónlist en það, þeir eru í pásu núna þannig að við kveðjum bara hérna og óskum öllum góðra skemmtunar og ískum dögum í kvöld. Takk fyrir þetta. Rostungar venja enn komur sína til Íslands og einn flatmagaði á bryggju á Sauðárkróki í gær og annar hefur haldið sig í Arnarfirði frá því á fimmtudag. Þar voru það fornleifafræðingar sem voru við uppgröft í firðinum sem komu auga á dýrið. Hann hefur einnig sést í sólbæði við Hrafnseyri. Rostungar eru yfirleitt miklar mannafælur og óvenjulegt að þeir láti sjá sig nærri byggð. Oftast eru það karldýrin sem fara á flakk og stundum suðu til Bretlands eða Færeyja eða Íslands. Rostungar geta verið hættulegir og því varað við því að fólk komi nálægt þeim. En þá veðri, norðaustlæg 8, 5 til 13 metrar á morgun hvassast landið norðvestanvert. Það verður rigning eða súld með köflum en að mestu þurft suðvestan til. Og hiti verður bylinu 8 til 17 stig og það verður hlýjast á Suðurlandi. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. 21 árs karlalandslið Íslands í handboltaleik til undanúrslita á heimsmeistaramótinu í Þýskaland í dag. Ísland lenti í erfiðum leik við Ungverja. Þar komið í ljós hvaða lið mætast í úrslitum bikarkeppni kvenna í fótbolta eftir tvo hörkuleiki undanúrslitum. Og svo var það hjólreiðar, bæði Frakklands hjólreiðarnar og Vestfjarðar hjólreiðakeppnin. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og árum við kveðum ykkur er rétt að rifja upp það sem helst í þessum fréttatíma. Stjórnarþingmenn kalla eftir því að starfsloka samningur sem gerður var við fyrirverandi bankastjóra Íslandsbanka verið gerður opinber strax. Ásmundur Tryggvason, framkvæmdastjóra á sviði fyrirtækja og fjárfesta hefur ákveðið að stíga til hliðar. Dæmir að atvinnurekendur noti gervigreind til að fylgjast með líðan og afköstum starfsmanna sinna. Persónuvernd telur að slík vöktun geti verið nærgöngul og ólögmæt. Nokkur hundru þeirra sem handtekin voru í óeirðunum í Frakklandi í nótt á barnsaldri. Farið að gæta ótta og þreytu meðal almennings vegna ástandsins. 12.000 segulböndum úr safni Ríkisútvarpsins verður siglt til Belgíu í sumar til yfirfærslu á stafrænt form. Safnstjóri RÚV segir það nauðsynlegt þó verkefnið sé bæði ógveikjandi og kostnaðasamt. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og við verum okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. En þessum fréttatíma lokið, hafið það gott og verið sæl.